Díobh a cóirde an bhfuil éon scéal aice. Tá mé ag foghlaim Gaeilge. Is féidir libh má léirmheasna a libh ar Reddit freisin, LOI Rambling Man. Ach anois, Babhta a dó. An 4 lá de mí Aibreán, chonaic mé chuig pats agus shells. Táimid mé go dtí an bódarg, fuair mé an luas go an droichead orga. Siúil mé go dtí McDowell's agus Richmond Park. An Fíorn Bhaile, St. Pat's, Banastóir Stephen Kenny, Coolbharda, Anang, Cussentory, Sulberg, Redmond, Hoare, Breslin. Imróir Lárna Park, Lennon, Forrester agus Kavanagh. Tosaigh, Ebuzudi, Mealia agus Mulroney. Na Cortóirí, Shelbourne, Banastóir Damien Duff, Coolbharda, Cairns. Cussentory, Temple, Kyle, Ledwig, Norris agus Looney. Imróir Lárna Park, Caffrey agus Chapman. Tosaigh, Wood agus Martin. Bhí ceannas ag St. Pat's ar an oscailt ach bhí Shelbourne láidir. An 7 nóiméad is trocha, inódaí, tá Martin gortathe. Tagann Udubeco ar aghaidh, is fearr an táinte ná an tainte. Deireadh na chéad le, Pat's nád, Shelbourne nád. Agus deireadh an dara leat, Pat's nád agus Shelbourne nád. Shelbourne Cussentory rinne sibh obair iontach amuigh an sin. Tá imreoirí scileún le ag Pat's mar Forrester, Mulroney agus Mealia. Duff nó Mourinho, Duff. Má an fearr a Duff. Tá mó céad léirmheas eile ar TikTok, Shamrock Rovers agus Waterford í Aibreán. Ach ar Reddit is mó céad léirmheas eile Bray agus Athlone era. Conradh na hÉireann an bhlach ar fad agus Celtic.